lasie plotki. Przyszła gąska do kaczuszki, obgadały kurze nóżki. Do indyczki przyszła kurka, obgadały kacze piórka. Przyszła kaczka do perliczki, obgadały dziób indyczki. Kaczka kaczce wykwakała, co gęś o niej nagęgała. Za to rzekła gęś, że kaczka jest złodziejka i pijaczka. O indyczce zaś pantarka powiedziała, że plotkarka. Teraz bójka wśród podwórka, że aż lecą barwne piórka. Spóźniony słowik. Płacze pani słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a tu już po 11 i słowika nie ma. Wszystko stygnie, zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie. Motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło, może go napadli, szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość, to skowronek z bandą skowroniątek. Piórka głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan słowik słodko ćwierka, wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą. Ptasie radio. Halo, halo. Tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju, nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać, kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte, przez dziesiąte, będą ćwierkać, świstać, kwilić, pitpilitać i pimpilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drost, sikorka i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, podśmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo? O? Halo, lo, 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 lo? Tiu? Tiu? Tiu, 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 tiu. Radio, radio, dio, dio, jo, jo. Trio, trio, tru, lu, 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 lu. Pio, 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 lu, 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 lu. Pio, plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew słowika. Ćwir, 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 świr, świr, ćwirk. To nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziela się jak kurka. Dość tych arii, dość tych tryli. Ćwir, ćwir, czyryk, czyr, czyr, ćwirk. I tak zaczął ćwiżyć, ćwikać, ćwierkać, czyrkać, czyr, czyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie, a to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam rozbójniku, bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię, ryku, choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała kuku, kuku, na to dzięcioł stuku, puku. Czy czajka woła, czyjaś ty, czyjaś, byłaś gdzieś, piła co? Piłaś, to wyłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co? Daj mi rzuć, tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świergot, w zgiełk otaki. Daj tu, rzuć tu, co masz? Wiórek, piórko, ziarnko, korek, sznurek. Pójdź tu, rzuć tu. Ja ćwierć i ty ćwierć. Lepię gniazdko, przylep to, przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci. Moje, czyje? Gniazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi? Takiś ty? Wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia milicja i tak się skończyła ta leśna audycja. To było brawurowe po prostu wykonanie. Niesamowite.
Idą gąski, idą białe do domu, gubią piórka, gubią białe po polu. Idą gąski, idą białe po lesie, a te piórka, białe pióra wiatr niesie. Lela, lela, gąski moje, lela na wodę moje gąski popłynęły, a ja nie mogę, nie mogę. Rozmowa ptaków. Kukułeczka kuka, dzięcioł w drzewo stuka. Jaskółeczka śmiga, ćwirka coś doszczygła. Szara pliszka kwili, ciszej moi mili, boście mi pisklęta w gniazdku obudzili. Więc przerwały ptaszki leśne swe igraszki. Pliszka dziadki tuli, luli, małe luli. Mowa ptaków. Kto z was mowę ptaków zna? Nikt i tylko jeden ja. Chrzęst i szelest, szepty cisz, w szmerach trzciny cicho śnisz. Ćwir, ćwir, ćwir i tiu, fit. To znaczy zaraz świt. Zaraz drgną różowe zorze, bo i cóż to znaczyć może? Cóż, cóż, jak nie świat wiosennych zbóż. Ćwir, ćwir, ćwir i tiu, fit, cyt. Jeszcze nic, a może już? Mokre listki polnych róż. Blade krople chłodnych roz. Wiew, westchnienie jakiś głos. Tio, tiu, tiu, fit. Tak, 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 lecz cicho cyt. A to znaczy cóż, czy wiesz? Wiem, nie powiem, ja wiem też. Tak, to, to. Któż wytłumaczy, że to coś innego znaczy? Cóż, cóż, czy to, czy to, czy to już? Kuku, tiu, ćwirfit, cyt, a może to już świt? Ni to tan, ni nuty ton, coś z dalekich leśnych stron. Szelest, cisza, szept i szmer. Czyj to, czyj to, czyj to szmer? Liście, trzciny, trawy, cóż? Szum wśród ciszy suchych zbóż. Może tak, a może nie. Marzę, nucę, słodko śnię. Ćwir, ćwir, ćwir przez pola leci, a to znaczy słońce świeci. Z gąszczy ptaszek ptaszka zwie. Tak, to, to. A jeśli nie, tak, to to, a jeśli tak, to zrozumie ptaka ptak. To zrozumiem także ja, jaką piosnkę las mi gra, że już tiu, tiu, fit, a to znaczy, że już świt. Zosia Samosia z cyklu Portrety. Jest taka jedna Zosia, nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Liczy się, uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Zosi, ile jest 2 i 2? 8. A kto to był Kopernik? Król. A co nam daje Śląsk? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto. Bo ja sama wszystko wiem, i śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał, kto by sobie głowę łamał, kiedy mogę sama, sama? Toś ty taka mądra dama, a kto głupi jest? Ja sama. O Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wrzucałeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List, proszę cioci. List? Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamie. Oj, Grzesiu, kłamiesz, lepiej powiedz po dobroci. Ja miałbym kłamać? Niemożliwe, proszę cioci. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był do wuja Leona, a skrzynka była czerwona, a koperta no taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie nazwisko i łódź i ta ulica z numerem. I pamiętam wszystko, że znaczek był z Belwederem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przechodził tatuś Halinki. Jeden oficer też wrzucał, wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał.
jechała taksówka i powóz, i krowę prowadzili, i trąbił autobus. I szły jakieś trzy dziewczynki, jak wrzucałem ten list do skrzynki. Ciocia głową pokiwała, otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. Oj, Grzesiu, Grzesiu, przecież ja ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Bambo. Murzynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje, to jego praca. Aż mama krzyczy: Bambo, łobuzie! A Bambo czarną nadyma buzię. Mama powiada: napij się mleka, a on na drzewo mamie ucieka. Mama powiada: chodź do kąpieli, a on się boi, że się wybieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopak z tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły. Gabryś. Był raz głupi Gabryś, a wiecie co robił? Kiedy konie żarły, on im owiec zdrobił. Sitem wodę czerpał, ptaki uczył fruwać. Poszedł do kowala, kozy chciał podkuwać. Czapką kwiaty nakrywał, kiedy deszczyk rosił. Liczył dziury w płocie, drwa do lasu nosił. Zimą domek z lodu zbudował przed chatą. Będę miał, powiada, mieszkanie na lato. Gdy go słońce piekło, to na słońce dmuchał, a za topór chwytał, gdy go gryzła mucha. A tatusia pytał, czy mu księżyc kupi. Taki był ten Gabryś. A jaki? No głupi. Pan Maluśkiewicz i wielorod. Był sobie pan Maluśkiewicz, najmniejszy na świecie chyba. Wszystko już poznał i widział, z wyjątkiem wieloryba. Pan Maluśkiewicz był tyci, tyciuśki jak ziarno kawy. A oprócz tego podróżnik, a oprócz tego ciekawy. Więc nie można się dziwić, że ujrzeć chciał wieloryba. Bo wieloryb jest przeogromny, największy na świecie chyba. Pan Maluśkiewicz wesoły, że mu się podróż uśmiecha, zrobił sobie z początku łódkę z łupiny orzecha. A żeby miękko mu było dno łódki, watą posłał, potem z jednej zapałki wystrugał cztery wiosła. Zebrał worek z jedzeniem, namiot i wina beczkę, rower i różne narzędzia, wszystko na łódeczkę. Gramofon, radio, armatę, strzelbę, naboju w skrzynkę, futro, ubrania, bieliznę, wszystko na tą łupinkę. Bo wszystko było malusie, tyciuchne, tyciuteniecznie. Bo przecież sam Maluśkiewicz był tyciuteńkim człowieczkiem. Wziął łódeczkę pod pachę, wsiadł w samolot motyli i powiedział do Gdyni, po godzinie już byli. Zameldował się w porcie u pana kapitana. Czy jest miejsce na morzu? Wystarczy, proszę pana. Więc pan Maluśkiewicz zaraz puścił na fale. Płynie sobie, płynie coraz dalej i dalej. Morze ciche, spokojne i gładziutkie jak szyba, ale jakoś nie widać wieloryba. Wiosłuje jednym wiosłem, dwoma, trzema, czterema. Już dwa tygodnie płynie, a wieloryba nie ma. Woła: cip, cip, wielorybku, gdzieś ty, moja rybeńko, pokaż mi się choć tylko, tyciutko, tyciuteńko. Już dwa miesiące płynie, a wieloryba nie ma. Aż się zmęczył biedaczek i coraz częściej drzemał. O, z jaką by się rozkoszą na lądzie wreszcie wyspał, aż któregoś dnia patrzy, a przed nim jakaś wyspa. Wziął łódeczkę pod pachę, wszedł na wyspę bezludną, odpocznę, myśli, i wrócę. Jak go nie ma, to trudno. Pojeździł sobie na wyspie rowerem na wszystkie strony. Trzy dni był w niej, w tej podróży, i wrócił bardzo zmęczony. Nastawił sobie gramofon, popił, potańczył, pośpiewał, zabił komara z armaty i chce spać, bo już ziewał. Trzeba namiot ustawić, zabiera się do dzieła, wbija gwoździe do ziemi, nagle wyspa kichnęła. Kichnęła i tak ryknęła, a to znowu sprawka czyja? Jaki to śmiałek gwoździe w nos wieloryba wbija. Wieloryb, pan Maluśkiewicz, tak się na cały głos drze. Nie wieloryb głuptasie, lecz jego lewe nozdrze. Pod wodą jestem, rozumiesz? Ciesz się, żeś cało uszedł. A wyspa? Jaka znów wyspa?
to mego nosa koniuszek. Zatrząsł się pan Maluśkiewicz. Kto mnie tu znowu łechce? Nie łechce, tylko się trzęsę i już cię widzieć nie chcę. Wziął łupinkę pod pachę, zaraz do morza się rzucił, szybko popłynął do Gdyni i do Warszawy powrócił. Teraz, gdy kto go pyta, czy widział już wieloryba, nosy do góry zadziera i odpowiada: no chyba. Rycerz Krzykalski. Oto rycerz Krzykalski, spójrzcie, co za mina. Zdarzyło mu się kiedyś złapać Tatarzyna. Krzyczy: hurra, to moja odwaga i męstwo, wróg w niewoli, ja górą odniosłem zwycięstwo. Nieustraszony jestem, więc natarłem zbrojnie, hurra, hurra, jam pierwszy śmiałek na tej wojnie. Któż by się mógł porównać z takim bohaterem? Niech tu sam król przyjdzie z największym orderem. Dla mnie wszystkie zaszczyty, dla mnie cześć i chwała. Złapałem Tatarzyna, zdobyłem trzy działa, więc krzyczą mu: przyprowadź tego Katarzyna, a Krzykalski: nie mogę, bo mnie za łeb trzyma. Dyzio marzyciel. Nie, przepraszam, słoń trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz strasznie był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, która wspaniale kręcił, wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów, słoni na karty, na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą: dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł, miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła: Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła: Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał, imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata, więc zaraz poszedł do adwokata. Potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówił, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może ktoś z panów wie, czego chciałem. Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą. Sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Potem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu. To dla pamięci. O czym? No chciałem, co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. Dyzio marzyciel. Położył się Dyzio na łące, przygląda się niebu błękitnemu i marzy. Jaka szkoda, że te obłoczki płynące nie są z waniliowego kremu, a te różowe, że to nie lody malinowe, a te złociste, pierzaste, że to nie stosy ciastek. I szkoda, że całe niebo nie jest z tortu czekoladowego. Jaki piękny byłby wtedy świat, leżałbym sobie, jak leżę na tej murawie świeżej, wyciągnąłbym tylko rękę i jadł, i jadł, i jadł. Dwa Michały. Tańcowały dwa Michały, jeden duży, drugi mały. Jak ten duży zaczął krążyć, to ten mały nie mógł zdążyć. Jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał krążyć. A jak duży przestał krążyć, to ten mały mógł już zdążyć. A jak mały mógł już zdążyć, duży znowu zaczął krążyć.
A jak duży zaczął krążyć, mały znowu nie mógł zdążyć. Mały Michał ledwo dychał, duży Michał go popychał, aż na ziemię popadały tańcujące dwa Michały. Kotek. Miał czy kotek miał? Coś ty, kotku, miał. Miałem ja miseczkę mleka, teraz pusta jest miseczka, a jeszcze bym chciał. Wzdycha kotek, o, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek, pi, pi, koteczku, pi. Skulił ogon, zmrużył ślepie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. O panu Tralalińskim. W Śpiewowicach, pięknym mieście na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak pan Tralisław Tralaliński. Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek, jego piesek Tralalesek. No a kotek jest i kotek. Kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna Tralaluszka. Co dzień rano przed śniadaniem zbiera się zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosenkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Trala, trala, tralalala, tralalala, tralalala. Taka to pana trala, taka to pana Tralisława, jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala, tralalala, trala, tralalala. I już z kuchni i z garażu słychać pieśń o gospodarzu, jak śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy. Śpiewa szofer, tralalofer i kucharka tralalarka, pokojówka tralalówka i gazeciarz tralaleciarz i sklepikarz tralalikarz i policjant tralalicjant i adwokat tralalokat i pan doktor tralaloktor. Nawet mała myszka, szara tralaliszka, choć się boi kotka, kotka tralalotka, siadła sobie w kątku w ciemnym tralalotku i też piszczy cichuteńko tralala, tralala, tralaleńko. Idzie Grześ. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem. Piasku mniej, nosić lżej, cieszy się głuptasek. Do domu wrócił, worek zrzucił, ale gdzie ten piasek? Wraca Grześ przez wieś, zbiera piasku ziarnka, po maluśku zebrała się miarka. Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem i tak dalej, i tak dalej. Wydarzenia. Słówka i słówka. Dziś po dyktandzie w szkole wrócił Jerzyk do domu markotny. Ziewał, ziewał i zadrzemał się przy stole. Bo i dzień był jakiś senny i słotny, i przyszły do Jerzyka trzy słówka – brzuska, jabłko, główka. I powiedziały – jestem brzuska, nie brzuska. Jestem jabłko, nie jabłko. Jestem główka, główka, nie główka. Jak można tak znieważać urodę i nasz ród? Trzeba się uczyć, uważać, na pewno opłaci się trud. Nie pomogą tu żadne wykręty wymówki i rzuciły mu na stół swoje wizytówki, żeby wiedział, z kim ma do czynienia i wyzbył się takich zwyczajów prostackich. Jabłko z jabłońskich, brzuska z brzozowskich, główka z głowackich. A gdy i nadal będziesz sadził błąd po błędzie, to zrobimy z Jerzego, Jerzego, złego Jerza kolczastego. I co, przyjemnie ci będzie? Wystąpiły na Jerzyku siódme poty. Obudził się i do roboty. Okulary. Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie i w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał, maca szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać, nagle zerknął do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka.
Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie. Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pod z niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha. Buch, jak gorąco, uf, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie. Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali, i pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie, a w trzecim siedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów, a w piątym stoi 6 fortepianów, w szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i 2 żyrafy, w dziewiątym same tuczone świnie, w dziesiątym kufry, paki i skrzynie, a tych wagonów jest ze 40, sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści. Lecz choćby przyszło 1000 atletów i każdy zjadłby 1000 kotletów i każdy nie wiem, jak się wytężał, to nie udźwignął, taki to ciężar. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem i kręci się koło za kołem. I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej i dudni i stuka łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i śpieszy się, śpieszy, by zdążyć na czas. Do taktu turkoce i puka i stuka, to tak, to, to, tak, to, to, tak, to, tak, jak gładko, tak, lekko, tak toczy się w dal, jak gdyby to była piłeczka, nie stal. Nie ciężka maszyna, zziajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, a kto to tak pcha, że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch, to para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co skotła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają z dwóch boków. I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy. I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to, tak, to, to, to. Trudny rachunek. Szły raz drogą 3 kaczuszki, grzeczne, że aż miło, pierwsza biała, druga czarna, a trzeciej nie było. Na spotkanie tym kaczuszkom 2 znajome wyszły, pierwsza z krzaków, druga z sieni, prosto, trzecia prosto z Wisły. Aż tu, jak jeszcze jedna idzie, bardzo wesolutka, idzie sobie, podskakuje, a ta druga smutna. Siadły wszystkie na ławeczce, wtem 9 krzyczy. 5 nas było, a jest 8. Kto nas wreszcie zliczy? Na to mówi jej ta trzecia, sprawa bardzo trudna. Wyszłam pierwsza, przyszłam 6, teraz jestem 7. I nie mogły się doliczyć, nic nie wyszło z tego. Więc do domu, choć to kaczki, wróciły gęsiego. Taniec. Skoczył stołek do wiaderka, zaprosił je do oberka. Dzbanek z półki, chyc na ziemię, ja nie gorszy, poproś rzemię. A za dzbankiem talerz skoczył, do koluśka się potoczył, piec, choć gruba, złapał kija i ochoczo nim wywija. Biedna miotła w kącie stoi, też by chciała, lecz się boi, bo jak w tańcu się rozluźni, to ją będą zbierać później. Tańczy skrzynia i siekiera, aż się miotle na płacz zbiera, już nie może ustać dłużej i tak pląsa, aż się kurzy. Rzepka. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie, chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę, dziadek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcie, ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek, babci się złapał,
poci się, stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Po co się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek, pomóż nam kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Fruj, że tu boćku do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka, rzadka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicie, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę trach wyciągnęli, aż wstyd powiedzieć, co było dalej, wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcie, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicie, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę, a na ostatku kawka na trawkę. Stół. Wyrosło w lesie drzewo potężne, twarde, wysmukłe i niebosiężne. Raz przyszli drwale, drzewo zrąbali, bardzo się przy tym nacharowali. Potem je konie na tartak wlokły, aż się zziajały, aż całe zmokły. Na tym tartaku warczące piły, tak drzewo cięły, aż się stępiły. Kupił to szorstki listwy i deski stolarz warszawski Adam Wiśniewski. Adam Wiśniewski, nie lada majster, wziął piłę, młotek, hebel i klajster. Mierzył, heblował, kleił, sposobił, zbijał, malował, wreszcie stół zrobił. Tyle to trzeba było mozołu dla sporządzenia jednego stołu. Dzieci w polu. Idą dzieci ścieżką, z prawej strony owiec, z lewej strony łubin, żółty i pachnący. A na łące w dali statko białych owiec, i chłopczyk, i piesek, stada pilnujące. A nad wszystkim słońce, złotym blaskiem świeci, promieniami ciepła cały świat przenika, i tę ścieżkę polną, i idące dzieci, owiec, łubin, owce, pieska i chłopczyka. Warzywa. Położyła kucharka na stole kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, seler i groch. Och! Zaczęły się kłótnie, kłócą się okrutnie, kto z nich większy, a kto mniejszy, kto ładniejszy, kto zgrabniejszy. Kartofle, buraki, marchewka, fasola, kapusta, pietruszka, selery czy groch. Ach! Nakrzyczały się, że aż strach. Wzięła kucharka nożem ciach, pokrajała, posiekała kartofle, buraki, marchewkę, fasolę, kapustę, pietruszkę, selery i groch i do garnka. Cuda i dziwy. Figielek. Raz się komar z komarem przekomarzać zaczął, mówiąc, że widział raki, co się winkiem raczą. Dzietrzew się zacietrzewił, słysząc takie słowa. Sęp zasępił się strasznie, osowiała sowa. Kura dała drapaka, że aż się kurzyło.
Zając zajęczał smętnie, kurcze się skurczyło, kozioł fiknął koziołka, słoń się cały słaniał, baran się rozindyczył, a indyk zbaraniał. Pstryk. Sterczy w ścianie taki pstryczek, mały pstryczek, elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo, pstryk i światło. Pstryknąć potem jeszcze raz, zaraz mrok otacza nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu dawny świeci blask. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno widno, widno ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik, może ognik? Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik, to przewodnik. Taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I stąd światło. I skąd? I stąd światło. Właśnie stąd. W aeroplanie. Miała babcia kurkę, kurkę złotopiórkę, wesołą kokoszkę, zwariowaną troszkę. Kiedyś jej ta kurka uciekła z podwórka. Babcia za nią truchtem drepce, wraca i krzyczy, a ja nie chcę. A tam zaraz blisko to było lotnisko. Kurka się tam zapędziła, aeroplan zobaczyła, a że była dobra skoczka, wskoczyła tam nasza kwoczka. Wtedy babcia hopla też na aeroplan. Jak nie zaczną się szamotać, drapać, dziobać, rzucać, miotać, szarpać, łapać się za rygle, to przy skrzydle, to przy śmigle, aż przez takie szamotanie motor warknął niespodzianie. Śmigło kręci się jak fryga i samolot w górę dźwiga. Kurka wskrzek, babcia w płacz. Co się dzieje, kurko, patrz? Kurka w bek, babcia w krzyk, a on sobie kozła fik. Kurka gdacze, babcia płacze, a on sobie buja, skacze, coraz wyżej się unosi, chociaż babcia błaga, prosi. Chociaż kurka motor dziobie, kółka drapie, śrubki skrobie, aeroplan coraz chyżej, coraz śmielej, coraz wyżej. Na dół popatrzyły, dziwy zobaczyły. Wielkie góry, jak kubki piasku, wielkie drzewa jak krzaczki w lasku, rzeki srebrne wstążeczki, łąki zielone chusteczki, domy klocki drewniane, pola kratki malowane, jeziora jak donice, pociągi jak gąsienice, ludzie jak mrówki, krowy jak boże krówki, a kurek to nawet nie widać, popatrzyły do góry, co zobaczyły? Chmury akurat. Chmury już w dole były i ziemię zasłoniły. Ach, babciu, krzyczy kurka, na głowie stanął świat. Aż tu nagle, w środku nieba, księżyc zjawia się nad niemi, ze 100 razy chyba większy niż ten, którego widać z ziemi. Przymrużył jedno ślepie, a drugim groźnie łypie. Otworzył usta jak okno i byłby samolot połknął, ale babcia zeskoczyła i nagle się obudziła. Patrzy, porządek wszędzie, nic złego się nie dzieje, kurka siedzi na grzędzie i z babci się śmieje. Abecadło. Abecadło z pieca spadło, o ziemię się hukło, rozsypało się po kątach, strasznie się potłukło i zgubiło kropeczkę, hasła mało kładeczkę, by zbiło sobie brzuszki, a zwichnęło nóżki. O jak balon pękło, aż się P przelękło. T daszek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, R prawą nogę złamało, R stanęło do góry. W stanęło do góry dnem i udaje, że jest M. Cuda i dziwy. Spadł kiedyś w lipcu śnieżek niebieski. Szczekały ptaszki, ćwierkały pieski, fruwały krówki nad modrą łąką, śpiewało niebo, zielone słonko. Gniazdka na kwiatach, wiły motylki, trwało to wszystko może 2 chwilki. A zobaczyłem ten świat uroczy, gdy miałem właśnie przymknięte oczy. Gdym je otworzył, wszystko się skryło i znów na świecie jak przedtem było. Wszystko się pięknie dzieje i toczy, lecz odtąd często przymykam oczy. Wszyscy dla wszystkich.
Murarz domy buduje, krawiec szyje ubrania, ale gdzieżby co uszył, gdyby nie miał mieszkania. A i murarz by przecie na robotę nie ruszył, gdyby krawiec mu spodni i fartucha nie uszył. Piekarz musi mieć buty, więc do szewca iść trzeba. No a gdyby nie piekarz, to by szewc nie miał chleba. Tak dla wspólnej korzyści i dla dobra wspólnego wszyscy muszą pracować, mój maleńki kolego, wokół nas. Mróz. W ostry mróz chłopek wiózł z lasu chrust na wozie. Skrzypi coś, ośnie oś, trzaska chrust na mrozie. Tężał mróz, wicher rus, pędząc jak w sto koni. Trzeszczy wóz, trzeszczy mróz, chłop zębami dzwoni. Szkapa brr, chłop jej prr, a podwozie zgrzyta. Gwiżdże wiatr, śwista bat, stukają kopyta. Chrzęst i brzęk, zgrzet i stęk, hałas jak w fabryce. Mniejszy mróz, lżejszy wóz przy takiej muzyce. Kapuśniaczek. Jak wesoły milion drobnych, wilgotnych muszek, jakby z worków szarych, mokrych, mrzący maczek. Sypie się i skacze dżdżu wodnisty puszek. Rośny pył jesienny, siwy kapuśniaczek. Słabe to, maleńkie, ledwo samo kropi, nawet w blachy bębnić nie potrafi jeszcze. Ot, młodziutki deszczyk, fruwające kropki, co by strasznie chciały być dorosłym deszczem. Chciałby ulewą lunąć w gromkiej burzy, miasto siać na ukos chluśtającą chłostą, w rynnach się rozpluskać, rozlać się w kałuży, szyby dziobać łzawą i zawiłą ospą. Tak to sobie marzy kapanina biedna, sił ostatkiem pusząc się w ostatnim deszczu. Lecz cóż, spójrz na drucie, jeździ kropla jedna. Już ją wróbel strzasnął, już po całym deszczu. Rzeczka. Płynie, wije się rzeczka, jak błyszcząca wstążka. Tu się srebrzy, tam ginie, a tam znowu wypłynie. Woda w rzece przejrzysta, zimna, bystra i czysta. Biegnąc, mruczy i szumi, ale kto ją zrozumie? Tylko kamień i ryba znają mowę tę chyba, ale one, jak wiecie, znane milczki na świecie. Wieczór zimowy w mieście. Barwne litery na domach płoną, tutaj czerwono, a tam zielono. Auta błyskają, wystawy świecą i śnieżne płatki jak iskry lecą. Miasto się mieni blaskami pstremi, aż księżyc srebrny zazdrości ziemi, że taka jasna i kolorowa i zagniewany w chmurach się chowa. Warszawa. Jaka wielka jest Warszawa, ile domów, ile ludzi, ile dumy i radości w sercach nam stolica budzi. Ile ulic, szkół, ogrodów, placów, sklepów, ruchu gwaru, kin, teatrów, samochodów i spacerów i obszaru. Aż się stara Wisła cieszy, że stolica tak urosła, bo pamięta ją maleńką, a dziś taka jest dorosła. Dobre rady. Skakanka. Żeby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała, prawda? Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała, prawda? Bo figlować bardzo miło, a bez tego to by było nudno. Chociaż teraz musi płakać, potem będzie znowu skakać, trudno. Więc gdy cię dorośli straszą, że tak będzie, jak z tą naszą kozą, najpierw grzecznie ich wysłuchaj, potem powiedz im do ucha prozą. A ja znam może 20 innych kózek, co od rana do wieczora skakały i zdrowe są. I wesołe, i nic im się nie stało, i dalej skaczą. Grunt, żeby się nie bać, tak skakać, żeby nic się nie stało. Bo inaczej co by za życie było, prawda? I skacz, ile ci się podoba. Niech dorośli zobaczą, jak to się robi. Raz, dwa, trzy. Raz, pierwsza rzecz to wstawać rano. Dwa, kto o krzepkie zdrowie dba, ten się długo myje co dzień mydłem, szczotką w zimnej wodzie, pluska, pryska, parska, rży. Trzy,
Trzyj ręcznikiem suche ciało, żeby aż poczerwieniało. Spraw mu, bracie, mocne wciry, aż we krwi poczujesz skry. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdy chcesz czerstwej nabrać cery, żywym, bystrym być jak rtęć, wiedz, że sprawią to spacery, a codziennie rano, pięć, musisz się gimnastykować, ciało w ruch rytmicznie wprowadź, ćwicz je prężnie i miarowo, bo to pięknie, bo to zdrowo. A dopiero potem sześć, jeść. List do dzieci. Drogie dzieci, w tym liściku o jedno was proszę, żebyście się co dzień myły, bo brudnych nie znoszę. Czy pod studnią, czy na misce, w rzece, czy w sadzawce, ale myć się, bo przyjadę i sam wszystko sprawdzę. Myć się, dzieci, myć do czysta, chłopcy i dziewczynki, bo inaczej powiem, żeście nie dzieci, lecz świnki. Trzeć się mydłem, gąbką, szczotką, w misce, w nurtach rzeczki, bądźcie czyste, z pozdrowieniem, autor tej książeczki. Czyli Julian Tuwim, tak? Tak. Dziękuję bardzo, a wykonała? Agnieszka. Dziękuję ślicznie, bo to jest piękne wykonanie takie, że już poprzeczka ustawiona w kosmosie. Tak, to ja nigdy nie przeczytam.